Hello bayarok kani bolon hai lam so norono abu jongpi baja thang tongo nonno jongpi baja phunuk tongnai iko nai tongdi ani bolok je soya sak nonno phunugui tongnai nai tongdi bazaro habui nonno phunuknai tom tong misi bahani ko sumpaina tongo tini bazaro koka norok macha angke jongpi bazaro phai paifidi iko akisa paitilam tadinai tabung kin noko kipika te lamo thangai tongo no ani bolok je soya sanai tongo ke like khaidi share khaidi te comment khai sadi asono kok hambai jotono।